Aitäh sõna eest, Tarmo, stuudios on olnud Henri Anier, kelle oleme valinud parimaks mängijaks selles mängus, nii et võid võtta oma auhinnasid. Nii võtan, jah. Just täpselt palju õnne. Räägi siis kõigepealt loomulikult sellest, mis jalaga juhtus, kuidas on. Tead, ma ei oska veel öelda, et natuke tundsin, kui ma seal kuidagi nikasin, see väljak oli ka natuke kõva, et veel ei oska öelda, et ma loodan, et taastub kiirelt, et ei oska öelda. Lähendaja. See mul oli ennem ka natukene probleeme, aga loodetavasti taastub piirelt, et ma ei oska veel täpselt öelda. Aga muidu oli üldiselt mäng kaks väravat, said kirja igati positiivne. Jaa, kindlasti. Kolmas oli ka lähedal, aga ei peamine, et meeskond tegi nii nagu treenid meil ütlesid täpselt ja nagu me oleme treenides kogu aeg ka tööd teinud. Et ma arvan, et meeskond mängib praegu väga atraktiivselt jalgpalli üldse ja täna oli näha, et me ju domineerisime enamus ajast mängust. Et nad mängisid väga sirgjooneliselt ja noh, seda me ka teatsime, et kui me võidame teised pallid, siis meil tekib nagu palju šansse ja ma usun, et kõige tähtsam, et kolm punkti ja võtame mängult. No nii, Flora ootab ees, nii et aitäh sulle, Henri, ja palju õnne veel. Suur aitäh, kena õhtut.